Xabo. Ui. Ha escrit Marta. Sí. Xavi, he tornat a parlar amb la Maria i que no, que segueixen a l'espera de que el Ministeri els donin... O sigui, es veu que el Ministeri els va enviar un comunicat que no deia en cap moment que fossin germans i que a més anava dirigit al Ministeri de Seguretat i de Bueno, com algo que no tenia gens de sentit i que ells el que necessiten és que els hi diguin l'ok des d'allà, que l'ambaixador, per molt que tingui tots aquests documents que li hem enviat, fins i tot el document aquest que comentes que ve firmat pel jefe del poble, que no farà res fins que no tingui, diguem, a nivell formal una comunicació on s'estigui dient això, que ell no prendrà cap decisió en aquest sentit, que són conscients de que anem molt justos de temps, però que necessiten això, que els envien aquesta comunicació i a més amb els papers legalitzats, perquè es veu que el que els van enviar sí que eren papers i això, però que no, diguem que no, a no ser que els hi diguin de paraules sí, són germans, ells no, vull dir, amb aquests papers no ho faran. I el tema està així, o sigui, si podeu demà parlar, diguem, amb el Ministeri d'Exteriors aquí i intentar que els enviïn... O sigui, es veu que la comunicació fins i tot anava, ja et dic, dirigida al Ministeri de Seguretat i fins i tot al Ministeri de Transports, però que no... Bueno, com un tema que no deia absolutament res i no... Bueno, que no poden fer res amb aquesta comunicació que els van enviar. I que estan a l'espera de que els enviïn una comunicació formal i que diguin que sí que són germans i que un cop ho facin, que l'ambaixador envia el fax en menys de 10 minuts, però que necessiten això. I res, o sigui, si demà podeu intentar parlar amb el Ministeri o moure-ho des d'aquí, ja està. Vull dir, quedarà que ells facin el fax, que ja et dic, que estan com disposats a fer-lo quan tinguin això. I no sé, així està el tema, vale? Un petó. Hola Marta, a veure, aquí en principi tots els tràmits els tenim fets. Ara la pilota està al terrat de la jutge d'instrucció a Barcelona, que clar, si no ha volut col·laborar amb 5 anys no té per què voler-ho fer ara, però és l'únic que ens queda. Nosaltres més ja no podem fer, o sigui, ja hem allargat el viatge 2 setmanes. El Jacuba ha deixat d'anar a treballar per poder ocupar-se de tots els tràmits, però no sé quant més temps podrem sostenir aquesta situació, ¿vale? Bueno, ho aconseguirem. Gràcies, guapa. Adéu. Mais comment c'était quand tu as raccroché Quand j'ai raccroché, le numéro est sorti sur mon écran inconnu. Le numéro est sorti inconnu. J'ai dit c'est qui? Il me dit parce que c'est nous, difficilement on appelle les supérieurs grands. Voilà, grand quoi. Même si je suis à côté de lui, je ne l'appelle pas Sidiki, je l'appelle grand. Donc c'est comme ça. Ibrahima aussi, quand il m'appelle grand. Il m'a dit grand, c'est Nelly, dans notre langue, c'est moi. J'ai dit, toi qui, dans notre langue? Il dit, c'est Drissa. J'ai dit, Drissa, on a parlé comme ça, on était tous les deux contents au téléphone. J'ai dit, mais Karamou m'a dit, tu es rentré en Espagne, est-ce que c'est sûr que tu es bien rentré? Il me dit, oui, il est bien rentré. J'ai dit, c'est vrai, tu es en Espagne? Il dit, oui, il faut voir le numéro. J'ai dit, non, le numéro est sorti inconnu. Donc, on a parlé. Je lui ai posé des questions par rapport à toutes ces situations-là. Il m'a expliqué maintenant, bon, une fois au campo, il faut attendre un moment pour régulariser un peu la situation, qu'il y a une équipe qui va passer pour lui poser des questions
à savoir pourquoi vous êtes venu, est-ce que vous venez d'un pays de guerre ou bien est-ce que vous êtes orphelin, des trucs comme ça quoi. Mais qui n'en sait pas trop d'abord parce qu'il est trop nouveau. Donc on a parlé comme ça, on s'est raccroché au téléphone, on était tous les deux contents, mais c'était dans l'espoir de se parler au téléphone encore après. Oui. Allô? Tana Tchin. Donc à Kafine Nyam Kauri, voilà. On a les Amda Amboni ministère là, si c'est. Donc à l'oucon la permission dit. Donc signature les tout ma qu'on a balancer Espagne. On a balancer là maintenant si le gouvernement espagnol qui a autorisation du Kalama. Mais ni en cas peut-être 28, 29, 30 dans le village. Donc c'est quelque chose comme ça. Mais tant que ni amassé, qu'on a créé, qu'on a fait ce qu'on fait, voilà, parce que tout peut arriver. Voilà, à quand même que c'est vraiment bien. Ouais. Moi-même, je suis très content. Voilà. Ils se sont battus. Non, on ne s'entendait même pas. Comment tu peux ici, depuis 2012, en tenant, qui pouvait imaginer que ouais, le corps pouvait venir jusqu'à le village. Donc, voilà. Bon, on y a deux mois à la télé. Ok, merci. On va faire. J'espère que la mère d'Idrissa soit consciente que le corps, il n'y a plus de corps, il n'y a que des os. Tu comprends? Parce que c'est passé très, très longtemps. Oui. Bah, j'ai pas vu ça, je ne sais pas dans quel état. Oui. Mais il s'est passé beaucoup de temps. Alors, ça ne va pas être le corps comme on connaissait d'Idrissa, ça va être le reste, quoi. En même temps, le plus important, c'est qu'on est sûr 100% que c'est son corps, quoi. Parce qu'on a tous les papiers, on a localisé, c'est 100% son corps. Même si on ne va pas reconnaître son visage. D'accord. C'est bon.
Okay. C'est la seule chose qu'on pouvait faire, parce que c'est passé très longtemps. Normal, c'est bien. Del segon i 4, tercers premis del sorteig de Reis cauen a Catalunya. El primer ha anat a parar a un poble de 2.000 habitants de Sòria. L'Hospitalet de Llobregat, Pons, Vallirana o Viladecans s'han repartit més de 13 milions d'euros. Mor un guineà de 21 anys al centre d'internament per estrangers de la zona franca de Barcelona. Alguns reclusos es queixen de falta d'assistència. La policia ho nega. Pep Guardiola distingit com a millor entrenador de l'any per la Federació d'Història i Estadística del Futbol. Mourinho i Ferguson, finalistes a molta distància. L'informe del forense certifica la mort natural del jove guineà de 21 anys al centre d'estrangers de la zona franca de Barcelona. Alguns dels interns que compartien cel·la amb el noi han denunciat que els serveis d'emergència van trigar molt. No obstant, la policia manté que es va actuar correctament. Aquests centres han estat objecte reiterat de denúncies per part d'advocats d'estrangeria. És detingut el 19 de desembre del 2011 i arriba al CIE de Barcelona el 22 de desembre, o sigui, només 3 dies després. El dia 6, l'Idrissa a les 12 se'n va al lavabo, cap allà a la 1, menys 10, comença a tenir dificultats respiratòries i els companys avisen els funcionaris. No queda clar a quina hora arriba l'ambulància, la primera, la segona. Clar, jo entenc que en una situació com aquesta, vull dir, fas una primera trucada i dius quina és la situació. De fet, ells van fer una primera assistència que van tenir que posar de costat a l'Idrissa. En aquest moment tu ja has de trucar i has de demanar una ambulància en certes condicions, perquè ja estàs veient una mica el que tens. I almenys és fort que la primera ambulància que anés fos una ambulància que no tenia pràcticament mitjans per fer front a aquesta situació. I perquè no hi ha cap metge allà. Al CIE a les 12 de la nit no hi ha cap metge. Bueno, en qualsevol cas, s'aixeca el cadàver a les 3:15. Aquí hi ha una creueta on diu es posa en coneixement de la policia l'obligació de localitzar la família, informar de la mort, de la necessitat de presentar-se al jutjat. I apareix una imatge que no es pot dir que sigui pràcticament imatge. Això podríem aconseguir l'original? Clar, això està a l'expedient judicial d'aquí a Barcelona. Això és un document que s'ha demanat directament a Melilla. No es va ni arribar a contestar aquesta sol·licitud, com moltes d'altres.
un dels elements claus per poder veure si hi havia negligència o no era veure si van actuar traductors o sigui, quan l'Idrissa va anar a veure el metge, què li va explicar? Va poder parlar en garanties? Tot el tema de la traducció, que és un dret fonamental i que a més està reconegut, és clau per entendre moltes de les coses que van passar al seu cas. Perquè hi ha altres indicis de que es trobés malament? En la declaració d'un dels companys de cel·la, un dels companys, és només un, dels 5, diu que sí, que ell sabia que es trobava malament. O sigui, Idrissa compartia la cel·la, diguem, amb 5 persones més, 2 de les quals eren també de Guinea Conakry, i hi ha paràgrafs que són idèntics. O sigui, idèntics. En concret, n'hi ha un que crida molt l'atenció perquè inclús té una falta d'ortografia y calles en todas. Aquí. Que no tiene constancia de que Idrissa haya sido maltratado, ni tampoco que se le haya negado asistencia médica si la ha pedido, recibiendo en todo momento un trato correcto. Ho diu al Mamadou Kourouma, al Donald Miangunina, que no tiene constancia de que Idrissa haya sido maltratado ni tampoco que se le haya negado asistencia médica si la ha pedido, recibiendo en todo momento un trato correcto por parte de los policías que la han custodiado. Sí, idèntics. Sí. Corta pega. Però fins i tot l'oficial de policia, que estava, diguem, el jefe del torn de nit, no arriba a declarar mai en el jutjat. Vull dir, només declaren 2 companys de cel·la cada mes. Al cap de molt poc temps se'ls deixa en llibertat i se'ls hi perd la pista. I la resta no s'arriben a citar a declarar. Els 2 companys de cel·la que declaren són el... Mohamed Maraba, que aquest és el que explica que és més amic de l'Idrissa, que van creuar junts i que a més era també de Guinea Conakry, com ell. Ell també. Aquest justament és el que aporta en aquesta declaració al teléfono, ¿no? Que como él, Idrissa Diallo es natural de Guinea Conakry, en concreto de un pueblo pequeño cercano a la ciudad mandiana, que no sabe cómo se llama, aunque sí puede facilitar el número de teléfono de una hermana de Idrissa, que se llama Karamó, y tiene como teléfono de contacto el número 0022 46 48 79 828. Crédito restante, 7 euros. Por favor, introduzca el número que desea marcar. Tiempo restante, 14 minutos. Crédito restante, 6 euros, 29 céntimos. Introduzca el número que desea marcar. Tiempo restante, 12 minutos.
venía de las costas de Nador. Lo más seguro es que saliese o de Cari Arquemán, que es una zona de pescadores donde hay muchas pateras y muchas lanchas, o hay muchas que salen de aquí. Es el Cabo de Agua. Vale. La Guardia Civil tiene mucha vigilancia en esta zona, en la zona de Melilla la Vieja y en la zona del límite norte. Pero claro, si sale por abajo y entra justo por el puerto de Nador, ten en cuenta que hasta que llega al puerto de Nador puede ser una embarcación que va al mismo puerto de Nador. Entonces se le cuela con más facilidad. Este sería el puerto de Melilla, sí, y este es el puerto de Beniensá, sí, y entró por aquí y llegó justo, esta es la playa de Liporno, la que queda entre los dos diques, sí, esta es la playa, o sea, vino prácticamente recto. Tuvo que entrar el día 7, porque toda la información que yo he leído, las fuentes que tienen las ONGs que se han implicado, Son Racismo, Cataluña y demás, cuentan que estuvo alrededor de 15 días en Melilla y luego estuvo, que eso sí lo tienen mejor documentado, 15 días en el CIE de Barcelona. Entonces, si muere el día 5 de enero de 2012, tuvo que entrar el día 7. Porque además, el día 21, miércoles, 21 de diciembre, hay una salida. Aquí, durante mucho tiempo, el CETI, cuando tiene mucha gente, se colapsa y hay plazas libres en CIEs o en centros gestionados por ONGs de la península, mandan grupos grandes en barco de Melilla a Málaga y los reparten por los distintos centros de la península. Y nada, estaban allí en la arena, había una zodia negra, cortita, y estaban los muchachos había varios con síntomas de hipotermia, pero se les veía todos sanos, jóvenes, tendrían todos entre 20 y 25 años, y esos 10 chicos, 3 mujeres y una bebé. Pues con ropas de invierno. Yo recuerdo más que ese invierno 2011 fue un invierno bastante frío aquí en Melilla. Llegó la Guardia Civil muy pronto, a los hombres adultos los tumbó boca abajo, hubo un momento de tensión también con un compañero, recuerdo, el fotógrafo Paco del Melilla Hoy, que creo que le llegaron a multar porque no sé si se quiso acercar demasiado y tal. Pusieron problemas un poco para hacer fotos, como casi siempre. Y recuerdo perfectamente ese día. Lo que no sabía es que uno de los que había llegado era este chico. Claro, podría muy bien ser, por todo lo que dices, que estuviera Idrissa en esa barca. ¿Podemos ver las fotos? Sí, claro. Estas son las mujeres de espalda. Este es uno de los chicos que tuvieron que tratar, y este porque tenían síntomas de hipotermia. Estos chicos son los que pusieron luego contra la arena. Aquí venían las mujeres con la bebé. Y aquí fundamentalmente estamos para que no se maten entre ellos, para organizarles las colas y para que no se pisoteen, porque si no estuviéramos nosotros aquí, intentarían entrar todo a la vez. Si vienen del pueblo y se van, por ejemplo, en Conakry, muchas veces ponen el nombre de donde vienen. Para ellos esto es un orgullo. Seguí buscando y vi Mamadou Tindila
Primero le envié un mensaje. Il le salue et me dit, oui, ça va, tu vas bien? J'ai dit, oui, ça va. Il a dit, désolé pour le dérangement. Comme j'ai vu que vous venez de Tindila, votre village est Tindila, non, n'est-ce pas? Mais il dit, oui, tu connais Tindila? Je dis, oh non, je ne connais pas, c'est pour cela que je suis en train de demander. Est-ce que je dois rendre visite à une famille? Il me dit, mais où tu es actuellement? Siempre preguntan. Il dit, en Espagne. Vous avez reçu un appel de maman. Enseguida me llamó. Me llamó, yo le expliqué. Yo le hablé que quería ir en Tindila y me dijo enseguida, mira, conozco, enseguida me dijo que habían perdido a alguien, el hermano de su amigo, Idrissa Diallo. Digo, ostras, por eso mismo llamo. Y quiero hablar con su familia. Y enseguida, él hizo muchas cosas, enseguida dijo, vale, ahora estoy en el trabajo, después vengo y en casa y llamo a la familia. Digo, por favor, haz todo para hablar con ella, porque el número que tengo no funciona. Y hizo todo para... Y hasta que me dijo que iba a coger una moto para ir ahí. En ese momento estaba en Cancán. Oui, je m'appelle Xavier, je t'appelle de Barcelone. Oui, on fait partie d'un collectif audiovisuel qui est en train de faire une enquête sur ton frère. Tu es le frère d'Idrissa, n'est-ce pas? Et en fait, on a contacté avec ta famille en Guinée et c'est eux qui nous a dit qu'il y avait un autre frère et qu'il a réussi d'arriver en Europe, qu'il habitait en France. Regarde, Ibrahim, je sais que c'est difficile pour toi, mais on a trouvé des photos en Espagne de l'arrivée d'Idrissa le 7 décembre 2011. Tu sais, on n'a pas trouvé une seule photo d'Idrissa, on ne peut pas le reconnaître dans ces photos et on a pensé que peut-être tu pourrais nous dire qui est ton frère entre eux. Non, il n'y a pas de problème, on peut faire le voyage, c'est important pour nous parce qu'on veut que les gens connaissent son histoire, l'histoire de ton frère, quoi. Parce qu'Idrissa, je le connais très bien. Dès que je le vois, je n'ai même pas besoin de réfléchir. Ouais. Ils sont vraiment fatigués, Non, ils sont vraiment fatigués, Ils sont arrivés au bout là. Ouais. Ah ouais. C'est pas lui non plus? Non, c'est pas lui. Lui, c'est la même personne, il y a quelqu'un ici, on le voit pas trop. Mais... Ouais, c'est pas lui. Bon, lui qui est derrière là, je le vois pas très bien. Regarde les chaussettes, c'est terrible. C'est terrible. Non plus. Il n'est pas dedans aussi. Lui, on dirait qu'il est gonflé à cause du froid. C'est de la hypothermie. C'est pas lui non plus. C'est pas lui aussi. Ouais. Je suis en train de chercher là d'abord. Ouais.
non, c'est pas lui. C'est pas lui, hein? Non, c'est pas lui. Ouais. C'est les mêmes personnes là qui sont là. Je le connais, dès que je vois son visage sur moi, je sais qui il est. Ouais. Tu vois la police ici avec le casque, ils sont... Oui, moi, la dernière fois, je ne sais pas si tu te rappelles, je vous dis que moi, je suis rentré en Espagne 3 fois. Donc, le Gordia, ma dernière rentrée, ils m'ont vraiment frappé. Hein. Ils m'ont vraiment frappé jusqu'à je suis parti à l'hôpital. Il y a quelqu'un qui... Non, c'est pas lui aussi. Je me souviens très bien, C'était un vendredi matin comme ça, vers 9h. Je l'accompagnais à la gare. Donc, il allait couper son billet jeudi soir. Donc, le bus devrait aller à 9h. Donc, on a serré la main, on s'est regardé aux yeux comme ça. Je me souviens de tout ça. Donc, il est parti. Depuis ce jour, bon, c'était une dernière au revoir. Lorsqu'on est arrivé à Bamako, on a pris le bus à Bamako, aller à Gao, 15 000 francs CFA. Donc, arrivé à Gao, c'est la ville qui est située entre Mali et Algérie. Mais c'est en plein désert. Je me crois très bien, il y a 800 ou 900 km. C'est en plein désert. Pas de village, pas de route, pas de arbres, rien du tout. Il y a des gens qui sont au milieu des déserts là-bas. Ça arrive souvent, vous les rencontrez au milieu des déserts là-bas. Bon, il y en a aussi qui font des complots avec les chauffeurs. Donc, il est en contact avec les bandits comme ça. Ils vont vous fouiller un à un. Ça arrive aussi, tu peux tomber une bonne chauffeur, ils vont te faire passer sans problème. Ils peuvent vous conduire jusqu'à la première ville d'Algérie, à Bosch. En Algérie, si tu n'as pas un passeport qui est un cachet algérien, tu ne peux pas traverser à l'Algérie. Parce que si la police te voit, tu n'as pas de passeport, donc peut-être ils vont te mettre en prison dans 15 jours, après ils vont te refler encore la frontière de Mali, entre Mali et Algérie. Après, on est passé à Adral. Donc Adral, c'est au milieu de l'Algérie, quoi. Donc là-bas, le travail, ça paye bien, bon, ça va un peu. Là-bas, c'est mieux qu'à la frontière. Donc on est resté là-bas ensemble tous les deux. Donc on a rencontré des gens là-bas. Il y en a qui nous a dit que là-bas, comme au Maroc, il y a une ville qui est au Maroc, il s'appelle Anador, qui la ville est située avec l'Espagne. Mais on dit que mais comment ça s'est fait? Mais c'est impossible. Donc la personne, il nous a bien expliqué. Idrissa, il a réfléchi, il a dit que bon, mon grand, c'est que moi je voulais, parce qu'on entend, mais on n'a pas vu la réalité. On ne sait pas si c'est vrai ou si c'est pas vrai. Donc il m'a dit que comme on avait déjà travaillé un peu, on avait un peu de l'argent, mais ça ne peut pas nous pousser tous les deux. Donc lui, il a dit que lui veut partir là-bas, au Maroc, pour aller voir la situation, comment il. Je n'étais pas d'accord avec lui, il n'a qu'à aller. Parce que, bon, il était, à mon avis, il était trop petit. Bon, une sorte d'aventure comme ça, son âge n'est pas arrivé à ce niveau-là. Mais il a fait vraiment quelqu'un qui est tellement curieux, quoi. Donc, il a hésité. Donc, moi, je l'ai laissé. Il est parti avant moi.
Parce qu'à Magania, si tu veux, Magania, Oujda, il n'y a pas une voie normale. Il n'y a pas les voitures entre les deux pays. Il n'y a pas une voie comme ça, les voitures circulent entre les deux pays, non, il n'y a pas. Il a marché en pied au moins 4 heures ou 5 heures, sinon maximum c'est 5 heures de temps en pied. Donc il est allé maintenant à Nador. Il a trouvé certains gens là-bas aussi qui sont en même position que lui, qui voulaient joindre en Espagne, en Europe. Donc chacun cotise un peu. Bon, ils ont payé les Zodiac. Après, ils vont aller au bord de la mer, on met l'air dedans. Il faut essayer de regarder encore parce qu'il y a des gardiens qui sont au bord de la mer. Donc, si ils vous attrapent, vous êtes perdu les Zodiacs. Après, ils vont vous refléter encore la frontière entre le Maroc et l'Algérie. Donc, le premier jour qu'ils sont allés au bord de la mer, donc j'ai eu la chance, ils ont passé, je rentre en Mélilla. Après moi, il m'a appelé. Il dit que bon, mon grand, je suis rentré. Il dit que tu es rentré où? Il m'a dit qu'en Espagne. Mais comment ça s'est fait? Tu es rentré. Après, il m'a expliqué. Bon, je ne croyais pas. J'ai dit que tu blagues ou quoi? Il m'a dit que non, je suis sûr, certainement, je suis rentré. Mais non, je ne suis pas d'accord. Bon, je vois maintenant, il m'a appelé le numéro Espagne. Je vois maintenant le numéro Espagne 34 s'affiche. J'ai dit que d'accord. El crédito en su tarjeta se está agotando. Allo, Kodri Samu? Allah. Allah. Enna yafa. Mura den solo bele manima. Ka den solo imo o watun kana. Après o wasaye o sumaye. Agbelema. Wallahi. Nebra ninka diaro pe to ka furo na kulo ni diga. Oui, enna ikana nakasi. Oya katiga. Ko beta la bulu. Parce que namba miri ne ni Idrissa fona be tun kɛra san kelen di ne ya artiste le ne fana di ne donc il la le di donc ne fana ye lola le ne fana lola le ka kuma ka fɔ farafin fana ba kɛ ya tubabu ai kan ne kan mina ni mala n'an sada k'an su la wa ana mɔgɔ ma o de kan ka kɛ n'o farafin min sada a y'o su la wala mɔgɔ ma mais nyamkani inyatre fenkero me hambi sumaye ide mare de sudo ni oromi o mai le ko ni pele ko fala ya su ke ya ma ne ma ke ya no ala kabonna ala kabo non wada la jine ndi ko beke ka seti ni la kwa aifo ha ma tale no awo te bela ne ma de ala ala la inala ala la inala na awa na ini ke ha awa ay qué triste esto. Y no os pregunta nada del cuerpo y tal, ¿no? El cuerpo no se fue. ¿No? Lo enterraron aquí. ¿En España? Sí, no la llevaron. Entonces, pues no sabemos nada. ¿Entonces qué? No, bueno, que de eso no parecía que sí que habían hecho
Que todos son rumores, ¿no? Todo lo que sabemos hasta ahora. Nos dijeron que sí habían mandado el cuerpo. No ha llegado. No ha llegado el cuerpo. Y eso es muy duro para ellos, ¿no? Muy duro, para ellos, muy duro. Imagínate. Pues eso... Imagínate. Aquí lo han de tener localizado. No, digo yo, vaya. Sí, claro. Jo crec que un tema clau, sobretot, és el fet de l'auto d'arxiu que es planteja. Des del moment que es diu a l'enterrament del cos es farà de manera, diguéssim, comunitària o formar part de la beneficència, perquè no hem trobat a cap familiar a Espanya, dius, el fet que no hagis trobat cap familiar a Espanya potser no treu que hagis pogut buscar també fora d'Espanya, perquè aquesta persona és de fora, i que, és el que deies tu abans, i que d'alguna manera, si fos d'un altre país, s'hagués remogut cel i terra per poder trobar aquest familiar. Llavors jo crec que és un punt clau. Tot i que, o sigui, òbviament, com quasi tot en aquest país, no? No és públic, no hi ha protocols, no pots tenir accés, no? O sigui, en això tampoc. Però sí que és cert que recentment s'ha fet una pregunta parlamentària al Ministre d'Interior perquè expliqui, en un cas així, quins haurien de ser els procediments clars a l'hora de... O sigui, quin protocol té el propi estat quan té aquesta relació de subjecció especial. O sigui, ja no dic que passejant per les Rambles algú mori. És que no estem parlant d'això. És que tu estàs custodiant i de quina manera tu te responsabilitzes de que tot se faci ben fet aquest procés, ¿no? Es important també que l'auto d'archivo el que diu es no constando familiares del fallecido en España y no habiendo hecho manifestaciones alguna las asociaciones que solicitaron mostrarse parte en el procedimiento sobre su disposición a hacerse cargo del enterramiento, procede a acordar que el mismo se haga cargo de beneficiario. Però va posar una fiança alta o directament? No, directament ens va dir que no va posar ni fiança. I a veure, és això? No, ni va posar fiança. És molt excepcional, en realitat, això. És una interpretació molt... Bueno, podem interpretar. Molt ajustada del dret a l'acusació popular, no? Pues sí. Nosaltres, de fet, ho vam recórrer. Bueno, perquè hi ha pocs casos on realment quan es pot veure que clarament, en aquest cas, el racisme té un interès de vetllar pels drets de les persones migrants i perquè no es produeixi cap tipus de situació, que un jutjat es negui i no doni l'oportunitat de constituir-se com a acusació popular quan és una figura molt acceptada al nostre sistema jurídic. Llavors, a vegades el que fan per intentar evitar que entris és posar-te una fiança molt alta, però és que ni tan sols això, ni tan sols han donat aquesta oportunitat. Llavors ja també dona mostres una mica d'aquesta opacitat i de que no es vol que es remogui absolutament res en tot això, no? I després ja tenim els 3 de juliol del 2012 l'auto d'arxiu i a la vegada el comunicat de la localització del cos. Aquí es diu que según resulta de los antecedentes sobrantes en el libro registro de Montjuïc, el cadáver anotado al margen fue inhumado el día 6 de julio del 2012 en sepultura Lloguer Fossa Columbaria, número 516, piso 4, Villa San Joan, agrupación 9 del cementerio de Montjuïc. El cuerpo de Idrissa entró en el Instituto de Medicina Legal y Ciencias Forenses de Cataluña el día de su muerte y no salió de ahí hasta julio del año 2012.
al salir y ser enterrado de esta manera anónima, nadie, al parecer, pudo confirmar cuál había sido su destino. El médico forense de guardia del Juzgado de Instrucción número 5 de Barcelona, donde se investigaba esa muerte, comunicó a la Policía Nacional la obligación de localizar e informar a la familia de la muerte de Idrissa. A raíz de esa información se siguió con la investigación por parte de diversas organizaciones sociales, quienes averiguaron que el cuerpo de Idrissa se encuentra actualmente enterrado en un nicho anónimo en el cementerio de Montjuïc de Barcelona, sin ningún tipo de placa y sin ningún tipo de identificación. Su gobierno, aún si se verificase que siguió todos los procedimientos reglamentarios, no tuvo respuesta suficiente como para dar un destino digno, decente, al cuerpo de un ser humano que estaba bajo custodia del Estado español. Nos gustaría, le pedimos que el Estado se haga cargo, que su gobierno se haga cargo, no solamente de restituir la verdad sobre las condiciones que concurrieron en torno a la muerte de Idrissa, que se conozca la verdad, que se haga justicia si ha habido alguna irregularidad que se cometiera, y sobre todo, más allá de si ha habido alguna irregularidad que pueda ser administrativamente o judicialmente punible, lo que también le pedimos es que ejerzan algún acto adecuado de reparación a la familia de Idrissa y a las personas afectadas por su muerte y por el hecho, insisto, espantoso de que su cuerpo permaneciera desaparecido durante 5 años hasta que instancias, agentes independientes de la sociedad civil localizaron su destino. Muchas gracias, señoría. Señor subsecretario, también sin límite de tiempo. Muchas gracias, señor presidente. Señoras y señores diputados, reitero que en este caso se cumplió el procedimiento, creo que así se lo he dicho, todos los procedimientos establecidos, se hicieron todas las comunicaciones necesarias y, desde luego, se realizó la investigación, en este caso judicial, pertinente sin que se determinara la inexistencia de ninguna irregularidad, no solamente ya penal, sino tampoco disciplinaria. Pero como con esta, como en cualquier otro fallecimiento, que siempre es lamentable y más en circunstancias humanas como las del señor Hidalgo y tantos otros que tienen un drama personal de superación como el de tantos otros inmigrantes. Muchas gracias, señor presidente. Pensamos que hay que empezar a decirlo una vez más y más claro, que el colonialismo nunca se fue, nunca terminó, nunca se terminó, solo se transformó. Ahora el colonialismo tiene leyes, tiene centros de internamiento, tiene cárceles, tiene fronteras, tiene gobierno. Los que morimos siempre estamos en el mismo lado, siempre somos los mismos. Somos los que morimos hace 500 años también. Por eso es importante, compañeros y compañeras, que nos demos cuenta de que tenemos que exigir a nuestras autoridades, a los políticos, que dejen de negar la existencia del racismo y del colonialismo. Todos los días hay quien sigue pensando que nosotros somos basura, que nosotros no tenemos derecho a vivir, que no tenemos derecho a la libertad, que no tenemos derecho al trabajo y sobre todo que no tenemos derecho al pensamiento, al conocimiento y a tener una vida digna. Todos los días un juez, un político, un policía, un comunicador lo dice, lo deja tan claro para que otras personas lo sigan pensando y lo sigan reproduciendo. Por eso se generan las fobias, por eso se generan el odio, por eso se genera también la explotación. Son ellos mismos los que quieren este modelo, este sistema, pero ahora dicen que ya no existe.
buenos días. Buenos días, dígame. Mira, volia fer una consulta sobre unes diligències prèvies. Aviam, deixa'm un moment que entri. Vale. Per veure de què estem parlant. Un segon, Vale. Vale, digue'm el número de les prèvies. És 230 Sí? 2012. Vale. Tu qui ets? És sobre un escrit que vam presentar la setmana passada d'un tema per demanar una autorització a la jutgessa. És d'un tema d'una repatriació. Ja. Vale. La companya que porta això... Sí? Sí, ja me'n recordo, sí. Vale. La companya que porta això ara mateix avui està de guàrdia, la trobaràs demà. Vale. Perquè jo sé que és una cosa molt concreta i... Sí. Vale, perquè... No puc passar-te un altre funcionari Ja. perquè no ho sabria. Vale. Tu no saps però si l'escrit, diguem, ha entrat ja i s'ho han pogut mirar, l'últim escrit que es va presentar? No ho sé. Vale. No t'ho puc dir, aviam, de tramitació, espera. Aviam, l'última cosa que hi ha és de data 26 de gener. Vale. És un ofici dirigit a l'ambaixada de la República de Guinea. Vale, que és un ofici que no s'ha contestat. Et consta si l'han contestat o alguna cosa? Jo, mira, ara que veig això, entre ahir i avui estava ja fent gestió amb l'ambaixada. Vale. L'he sentit parlar amb ells, o sigui que jo crec que està en el tema en aquest moment. Vale. Vale. De tota manera, si vols una cosa més concreta, truca demà, que demà estarà ella. Vale, perfecte. Vale, doncs molt bé, moltes gràcies. De res. Adéu, adéu. A finales de 2016 consiguieron localizar el cuerpo del joven enterrado en el cementerio de Montjuïc. Y a partir de ahí deciden iniciar los trámites necesarios para poder repatriarlo a Guinea, por voluntad de la familia. Pero para ello deben cubrir una serie de gastos. Pues hemos puesto en marcha este crowdfunding con la intención de poder pagar, ¿no?, esta repatriación, de recoger los fondos necesarios para pagarla. Son unos 10.000 euros y para nosotros es mucho dinero, ¿no? Es un dinero además que tenía que haber puesto el Estado, ¿no?, o tenía que haber hecho directamente la repatriación, ¿no?, ya que Idrissa murió en dependencias del Estado dentro de un CIE. Es curioso también que cuando Idrissa estaba vivo, ¿no?, o sea, todos los esfuerzos del Estado fuesen en la dirección, ¿no?, de devolverlo a su país, de echarlo, ¿no? Pero una vez muerto se han puesto todas las trabas burocráticas posibles para que su cuerpo no regrese a su país. Por cierto, vosotros soléis tratar con vuestra productora casos que revelan, a vuestro juicio, violencia estructural del sistema, lo decís así. ¿Los centros de internamiento de extranjeros son parte de esa violencia? Hola, Marta. A veure, acabem de parlar amb la senyora Coita del Ministeri. Li he explicat, ella ha estat molt receptiva i entén perfectament la situació, que ells confirmen que el Yacuba i l'Idrissa són germans. Aleshores, ella vol que hi sigui el secretari general present, o sigui, la persona que hi ha per sobre d'ella, per tal de donar el vistiplau. En principi, demà, si diuen que sí, amb aquest mail, així que el rebin de l'ambaixada ja es desbloqueja tot. Aleshores, bueno, ho aconseguirem, espero.
en Barcelona a 16 de marzo de 2018, dada cuenta a la vista de la documentación recibida en el día de hoy procedente de la Embajada de Guinea sobre la autenticidad del parentesco de Yacouba Diallo con el fallecido Idrissa Diallo, se autoriza la exhumación del cadáver de este y su entrega para la realización de los trámites de repatriación. Sí. Ja ho tenim. Sí. Alu wala le bon alu sala ala flaro marko campo rai atola yene kono asala kan kono asamen kala sine comme bo to abula ko la organiser nyam kan quoi juge de tu occuper la tu na la bolal de temps en temps maintenant on a la sine le lendemain on a la sur la alebrasa bon ka document ni ko ka sine ha quand même la organisation fana sargeni kosu wolema alu fana ka juge au moins kasinani édité papier sur là qui occupe à la savoir comment il est décédé bon ni wol barala nyama gasne ha bon papier e kala na immigrant mais voilà papier jonjon tekelala presque papier de tekelala bon comme la papier qu'elle entraîne à la à son ni fin qu'elle très origine bon à ça là on a fait à peu près 4-5 ans après aluka il connecté l'on de la aluka ici dans un village toi 4-5 ans oui à ça là 2012 oui maintenant aluka ici petit la village mais où voyez ana jeune de la fanan to la Facebook quand bon ko yenka ka invitation na woma ko wole alko wole men kesinal ko manka ko tinila ye moni o ka ko tinila village leri alka petit ofo ko si ko don ko wa ka kala me kabrasa alki kosin donc alki kosin men ka alka procédure fanadam na ha en ka papier fourni ha récemment c'est une permission de l'âme.
Hein? Ouais, c'est une histoire très triste, mais aussi très riche. Oui. Amin. Amin Allah. Amin, amin. Amin, amin. Amin. Allah doit amin. Merci beaucoup. Mandiana, sous-préfecture Saladou, village Tinila. Oui. Allô? Oui. Donc, ils sont venus juste pour accueillir le corps avec nous et faire les images pour aller montrer aux autres réellement que le corps est arrivé et que la famille a reçu. Donc, ils sont là dans ce cadre. Ouais. D'accord. Ouais. Non, ça c'est pour vous. Ok. Ça c'est pour moi. C'est ce que je dépose au magasin. Ok. Ouais. C'est ça. On va mettre derrière là-bas. C'est ici. Voilà. C'est bien. Là d'où? Vous avez eu le... ok, c'est bon. Dua mantu. Voilà. Eh, salut, mais là. C'est bon? Et quoi, t'as pas? C'est bon. C'est bon.
C'est juste. On n'a pas de problème. Maniamma tu kamalambelo Andoni maniamma saba e konoledi saba maniamma tu kamalambelo Andoni maniamma saba e konoledi saba maniamma Nesera dudola nesera dudola Manyumako imale kelemani Nisira tunkana Koni motie Iyo kelari nesilani tunkane nye mama Munekera Drissa Jalula Ngaluma lowo Alama mogo kisira tunka julema He munekela na Drissa Jalula Kalama kisira tunkana julema maniamma saba maniamma maniamma saba maniamma maniamma saba maniamma maniamma tunkama lavelo Sinon, quand une personne meurt, c'est important, sinon à travers notre civilisation, la culture, la religion, qu'on fasse des cérémonies comme l'avaient fait nos grands-parents, nos papas, donc nous aussi on doit le faire. Quand le corps, si nous, on a un parent qui est décédé, sur coup, on a une prière qu'on doit le faire. Cette prière, elle est très capitale. Elle est très importante. Parce que notre religion dit que le pardon
de Dieu, c'est entre nous les hommes d'abord. Dieu, il n'y a pas de jugement entre un individu et Dieu. Mais par exemple, si toi, je te fais du tort, Dieu ne va pas pardonner, c'est à toi de me pardonner. Donc les cérémonies que nous organisons pour quelqu'un qui est mort, c'est en quelque sorte demander du pardon à toutes les personnes qui ont fait du mal. Donc cette prière est une prière très importante chez nous. Et c'est important que le corps de la personne soit en face pour demander pardon. Jonka ura nne. Ndenkani meauri. Ndenkani fitini wo. Mbra foto me yokota nila kakasi. Nyante mbarale na mbra foto me yokota nila kakasi. Drisa ko ngandabla rota tebe na mafunene riduna. Wallahi. Bele alema kujuya. Ala. Ala la inala. Amina la. Amina. La do. Ben moy briya kota. Eri bisusuma. Bari. Ala adame makata amblende le menyo make. Bari. Allah isara. Foto blai. Musikana foto yala mara ha. Ablai. Ini ke.
Donc Drissa la saya m'an tɔɔrɔ mais saya kɛlɛ circonstance min nɔ o le k'an tɔɔrɔ parce que Drissa tun tɛ a yɛrɛ taabolo ma a tɛrɛ État de bolo État le k'a minɛ k'a loger alu le tɛrɛ a la ko bɛɛ di mais mɔgɔ ma sɔrɔ kana an seku kana makada Drissa la makada ni baliya wuli gbanna na ka tɛmɛ Drissa la saya kan donc an kɔni ka État espagnol y'a accusé ba kɛ an ka accusé n'an dɛsɛra kɔni an bɛna dɛsɛ mais n'an ma dɛsɛ kɔni an kɔni ka accusé parce que tout problème alu le ni mɔgɔ nara kana don i bara n'i sa la ko la i y'a minɛ a la le n'i tɛ sa la a bɔ ni yɔrɔ min i b'a bila ye n tɛrɛ fɛn min ye la n tɛrɛ karo ni lulu ye la karo tɛ lulu tɛ susu n b'o ye kibaru dɔn n ka wa kamere sigilen Dirisa terikɛ facɛ n ka wa k'o f'a ɲɛna a ko k'i den dɔ cɛman dɔ fitinin mɛn nin k'a bɛna kɛ den nin de n'Ala k'a balo ko mɔgɔ bɛ n'a tɔgɔ fɔ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر له وارحمه وفيه واعف عنه واكرم نزوله ووسع مدخله اغسل بالماء والثلج والبرد ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من دنس وابدل دارا خير من داره واهلا خير من اهله وزوجها خير من زوجه وادخل الجنه كان اشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله وصلي سبحان ربك رب العزه عما يصفون والصلاه والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على ما لهنا محمد صلى الله عليه وسلم ما كان عبدوني على موكل amra sala tuga sa tuni maka ka mulusanya ne mari ala mokela ka ka anna salama fri fen fenya anni sala tuga fen fenya na te tro sala masaba ka ka ni ma ne mari ala mokela ambale make men lale ni masaba masa hinanti me ka ba ko baledi basabu me bo amulo afo anyi na abrame bi kanadi amma anya na labi bali malu me ka ba ko baledi men ka ka adama de hakilla si alama men boli yororo wodi aka boyani masaba bra boy ka keren kera wuru ha fo anya na amulo majiga fa amra tra masaba fe Allah le dinkira mena ko kama ne mari ala mokela aye atere yi fen kala Allah taala la no gbade masaba la kama masaba ko do tuya tuya ala mokela aka men ke no ye nyuma de amra tra masaba fe Allah taala le bara jiri bari ko jiri anya ko ka anya dur mi kafardi ala mokela o bara jiri anya ko kanya ala mokela ayira bole bangi ma mel bolo amra tra masaba fe ko si jan kene akado no ala mokela bade ma melu ni la ka kana di amma amra tra masaba fe ayira boya ko blobla bara ko no ya alinya ala mokela ka sabati ni uruki do ala mokela di sallallahu alaihi wasallam بولا كرامولو لا ما نمو بلو ايوه مع جمال هكذا استغفر الله والحمد لله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وسلم تسليم اللهم اغفر لي حيينا وميتنا وصحينا وعينا وساكرنا وقدرنا وذكرنا وانسنا اللهم من احييته منا فاحيه الاسلام ومن توفيته منا فتوفى على الايمان اللهم لا تحرمنا اجرا ولا تفتينا اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم من عذاب القبر ومن فتنه المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ربنا اتم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا امسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الكافرين لا اله الا انت سبحانك كنت من الظالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك انك انت الوهاب صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والصلاه والسلام على جميع الانبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين أنا بس أقول لك مثلا كذا كذا على مكلا أبينا مواكب وامنا نكجيلو على مكلا تابينا كجيرا بلادرين على مكلا أنا نالكابلون سياسو فين ندو كمية نتو كونغوسو كجيرا بلادرين على مكلا كلنا نكرما كم سبادين كبعنا ما كفرك على مكلا كم أسرع على كل من يأكل على مكلا saya كل من saya كانسو سباد على مكلا كانسو سباد على مكلا بيزين للسلا نص